kuningas on tagasi . Kas ta saab taas kord hooaja lõpus kroonitud ? Mõned kroonitud ja kroonimata pead on lahkunud . Kuid jalgpallis loodus tühja kohta ei salli ja peale tulevad uued trooninõudlejad , kes janunevad edu järele rohkem kui kunagi varem ning kelle jaoks tagasihoidlikkus ei ole voorus . Ei karda kedagi , kõigile paneme ära . Kui põrkutakse raskustega , võivad need olla ületamatud . Ent teinekord tuleb anda uus võimalus . Kui läheb hästi , on rõõmuhetked piiritud . Ilus algus . seal lähme sööme ära need tükid , aga noh . Ei tähenda alati õnnelikku lõppu . ka vastasvõistkonnas arvati , et tullakse , süüakse meid ära , aga noh , näitasime , et nagu nii lihtne see pole . Teine ei saa alguses vedama . 7-0 , see on juba kriminaalne . Pärast läheb jälle nagu muinasjutus . Soomets on kastis , lõpp ! Kolmele suurele on tõusnud kõrvale neljas , kes kogu tabelis kaarte segab . tähtis pole ainult mängu ilu . ja pingutada tuleb alati kuni mängu lõpuvileni . Kreitam lööb ära , nii Kreitam . kannatlikkus viib lõpuks alati sihile , nii kodus kui ka Euroopas . Premium liiga . köitvam ja rekordirohkem kui kunagi varem . ent kõige olulisem on meistritiitel , kes kroonitakse valitsejaks . hooaja lõpuks loeb see , kes suudab tõrjuda lähimate konkurentide meeleheitlikud rünnakud . aga ei lähe maailmavõistlustesse . keda saadab lahingus edu , kes komistab ja kukub . kired on jõudmas haripunkti . iga tabelikoht loeb ja pingeline võitlus ootab ees kõiki . aga võitjaid saab olla vaid üks ja keegi peab pettuma . on kindel , finiši eel pannakse kõik mängu .